Tu lansa berita Iban ke pemadu baru tengah hari tu begulai dengan aku Stewart Dawi ari tvsarawak.com. Perintah negeri nuju perintah digital lalu dengan Opis Tanah enggau Survey sehari tu ngemendarka siti aplikasyen telefon pintar ianya dikumbai Land and Survey Information System LASIS. Berebak enggau perkara nya, Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Zohari Tun Abang Jopeng dengan aplikasyen LASIS, pengawa bebeli ke pelin oleh diatur enggau lengkas lalu perkara nya seriris enggau inisiatif perintah negeri ngemansang ekonomi digital. Pihak mega yang ngarap ke enggau servis perintah ke bukai oleh neresak perkara ke sama dalam opis sida ngagai pemansang digital. Ia maksud ke jakunya rambau pengerami berjadi ke Hari Innovation enggau Integriti Opis Tanah enggau Survey Sarawak di Kuching. Kelimbarnya, Kepala Menteri mega madah ke enggau penyikap inovasyen serta integritinya mantai ke pengeran pihak Opis Tanah enggau Survey berjalai ke pengawak neresak penyikap ngerja pengawak enggau cara ke berkualiti, kreatif serta berinovasyen lagi. Ia mega meransang Opis Tanah enggau Survey terus komited berjalai ke pengawak neresak penyikap inovasyen serta integriti lalu boleh nempak modal manusia serta ngedekap ke sistem nengah bantu dari pengeramai teknologi penemu IT kemayari. Nangka nya jalan lansa berita Iban bakal ketengah hari tu begulai dengan aku Stu Dawi, kami ari tvsarawak.com, anytime, anywhere.